Pamiarsa, usaha penyewaan kano ring Pantai Mertasari kauningin nincap ritatkala pangrauh libur hari raya. Panincapan inucap karasayang olih krama sane nuenang penyewaan kano selantang Pantai Mertasari, Denpasar. Krama sane nuenang penyewaan kano, Adi Solihin maosang, nyabran pangrauh masan libur panjang, pangrauh wisatawan ka Pantai Mertasari nincap, sane mawasana ring akehnyane krama sane nyewa kano. Dane maosang, kawentenan kano sane kasewang anutin pangrauh wisatawan, yening rame, rahina dane sida nyewang kano kantos 12 unit majeng wisatawan. Indik prabea sewa, Hadi maosang, nenten wenten panincapan arga, yadiastun ring masan liburan. Asiki kano, wisatawan domestik keni 20.000 rupiah ajam, raris wisatawan asing 50.000 ajam. Tergantung dari orang yang minta. Kadang kalau rame bisa 12 biji kita turun. Kalau satu jamnya di sini 20.000 per jam. Dan kalau untuk orang warga negara asing, kita satu jamnya kita sewain 50 per jam. Kalau musim libur gini tetap sama harganya, nggak ada peningkatan sama sekali, masih tetap sama aja. Tergantung, kadang ada yang dewasa, ada yang anak-anak, ada juga yang lansia, ada juga orang dari luar negara juga ada. Bahannya aman, aman. Dilapisi fiber sama kayu, ya nggak akan tenggelam. Panincapan pangrauh pangunjung ritatkala hari raya, nyewa kano dados silih tunggil parikrama sane akeh karereh wisatawan sane rauh ka Pantai Mertasari, Denpasar. Bunga miwah Edi, Bali TV.